seitsemänta poole ja siis nüüd sa aerutad, on ja, et sul oleks hoogu sinna poole. Sa ei tohi üheksandat enne puutida. Siin ongi see, vaata, Rasmu, vaata, kui sa siit väravast tuled välja ära, siis mine julgel kohe siia. Siit, vesi ise siin, vaata, praktiliselt midagi ei pea tegema, vesi ise viib siin selle väravast. Väga elus. Arda, Arda, kõlad laiemini küü! Väga hea, väga hea!